Odi, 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 ala sma na lontu baya, odi mi lespeki, odi mi waarde, odi den bigiwan, odi den granwan fu mi baya. Miss Philippine kon bari odi. Èn mi odo fu tide taki so. Owru nengre taki, efu bigi alen no kiri mi, dow watra no sa kiri mi. Èn Miss Philippine doro baka tapu a mata. Bikasi a orga fu difrenti rutu e orga wan gran gala koto dansi. Èn mi e bari unu fu kon dansi tapu Redi Mata baya. Rode loper, hallo! Na tapu sonde 30 juli 2023 na ini Sunrise Zalencentrum na Galvanistraat 150 na ini Rotterdam. Wortu nanga poku sa de fu Kankantri, Big Time, difrenti fosten poku band, onder leiding fu Masra Patrick Lawrence. Wan prodokoto show sa de fu uma sa de, Jacintha Derby. In persoon, Miss Philippine, halei bas de. Un go luku a trow fu Masra Dada nanga Miss Dodo. Jawel, wan trow o fende plaats nanga moi boskopu fu relatie. A inloop na 3 yuru bakadina. Wi e bigin 4 yuru na neti. Mensen, broko kon, ten no de. Karta yu kan feni na, yu kan kari go na Helen Kastelen tapu a konkru tei 06 14 15 87 03. Na Eetcafé Cascade na Watergeuzenstraat 141. Efu yu na wan early bird, fruku fowru, dan yu kan feni a karta fu 17,50. Efu yu na wan bakadati, dan a karta na 22,50. Ook tu yu kan go na Pangi na Taki na Eerste Middellandsestraat 112B na ini Rotterdam. Online yu kan bai yu karta ook tu na tapu www.ticketkantoor.nl/bigikotogala 2023. Poort moro diri. Fu moro info yu kan bel go na difrenti rutu na tapu a konkru tei 06 87 26 37 31. Noso 06 19 48 64 90. Mensen, un bosko ini a presi. Un kon ala, un kon, den sma taki kleren maken de man. Kleren maken de man niet. De man moet de man zijn. En de vrouw, de vrouw. Un kan weri san un wani. Krosi na tapu fu skin, a e tapu syen. Ma wan bun gedrag, wan bun afiti fa yu e tyari yusrefi, na dati na basi. Dus teki yu goed humeur, weri san yu wani, dongo kon na Sunrise Zalencentrum na Galvanistraat 150 na ini Rotterdam, Amsterdam, Utrecht, Den Haag. Mi e kari ala den bigi foto, mi e kari unu, Almere. Ala sei mi e kari un pe un de, un broko kon, winsi ini sortu dorpu yu de. Firi yusrefi Srananman, bika na un moi lespeki fasi. Mi e bari un alamala wan switi odi. Awansi yu furu wan baskita nanga tori, ma na yu du mu sori. Bas de, hari mi drape dan. Aisa, yu na Aisa fa.